invitada tenemos hoy? Soy Dani del canal de Super Guay y si no estáis suscritos, después de ver este vídeo tenéis que ir corriendo y suscribiros. Oh, si no yeah. lo sabéis, es nuestra niña pequeña. Oh. Que ya no soy tan pequeña, tengo 13 años. Bueno, pero es nuestra niña pequeña. Pero en enero cumplo 14. Sí, oye, ahora ¿sabes qué podemos hacer? Ahora somos dos Denias con mucha fuerza para pediros a todos y a todas vosotras que aquí abajo en los comentarios convenzáis al papi de que Denia. Oh. ¿De que pueda tener un gatito sin pelo? Sí, por mi papi. Bueno, si sois buenos conmigo. Siempre somos buenas contigo. A comparación de lo que tú nos haces, nosotras somos santas, pero santas, ¿eh? Bueno, ya veremos. Bueno, vamos al lío. Hoy vamos a hacer un vídeo de slime sin ver, sin oír y sin hablar y a ver qué es lo que nos toca. Yo como me toque sin hablar. Yo espero que te toque sin ver. Yo quiero Mira. sin oír. Piedra, papel o tijera. Yo pierdo. Tú eres la última. Elegir. Soy la última. Piedra, papel o tijera. Espera, otra vez. Me he equivocado. Gana. Yo quería sacar papel, pero me he enganchado los dedos. Venga. Tu turno, Dani. Tienes 3 cajas para elegir. Es que soy la primera y pues tengo como las 3 opciones porque no soy la última y me tengo que elegir. Si quieres te lo cambio. No, coja la No, verde. sí, yo te lo cambio, o sea, no te preocupes. Yo como invitada te doy el privilegio de ser la última. Eliges el verde. Sí, el de en medio, me gusta el color verde. Verde de la esperanza. Pues a mí me gusta el blanco. El brilli. Brilli me gusta. Creo que me lo quedaré. Pero me da la pinta de que... Me gusta más el blanco, pero tengo, no sé, intuición, un pálpito en el rosa. ¿Por qué? Sí, rosa. ¿Por qué te vas a quedar el rosa si habías elegido el blanco? Yo creo que sí, rosa. A ver, 3. Sí. ¿Una vez? 3, 2, 1. Yo había dicho que quería el blanco, ¿no? No. Yo quería el blanco. Toma. Sin hablar. Oh, Denia. Mi caja está vacía, no tiene nada. Se jaja. Mira que la ha tocado, ¿Y mira. esa mano? A mí sin oír. Pues yo me voy a poner las gafas, mirad. Así parezco más intelectual. ¡Ah! Mi móvil no va con estos cascos. Tiene un móvil muy malo. No, tengo un móvil muy moderno con un conector diferente. ¡Hala, papi! ¡Que se lo has puesto en el pelo! Pero no pasa nada, tiene mucho. Lío, 3, 2, 1, ¡go! Vale. Que te sientas como yo me siento. Quisiera ser como tú sin sentimientos. Tenía, le hacemos algo a la mami porque no nos oye. A lo grande, chicas y chicos. ¿Quieres? Tenía, tú avísame cuando tengas suficiente. ¿Ya? Gritándole adiós. Yo me temo, vamos, que... Papi, tú tápalo, tápalo, porque aquí somos un poco gamberrillos. Denia, ¿este color es chulo? ¿Sí o no? ¿Sí? Vale. Medio. Escojo otro. ¿Este es chulo? Tú quieres azul, ¿no? Ten, papi, este es azul. Denia, ¿es azul? ¿Es azul? ¡Hala! Ah, muy bien, gracias, cariño. Yo no me fío de la mami. Este guay, ¿vale? ¿Y esta? ¿He echado suficiente, Denia? Sí, vale. De la mami no me fío un pelo.
Me han puesto un anuncio de superación. Me encantan. O sea, a ver, no odio los anuncios, obviamente, pero hay que superarse. Siempre hay que superarse. Nunca hay que hundirse. Me fascina. No, yo lo quiero sin nada, solo color y pinta. ¿Espuma? ¿Hay espuma o no? Lo tengo que tener tapado porque no me fío un pelo, ¿eh? Me ha puesto algo. Tenía, ha puesto algo la mami. Si es que sí, sí, si es que no, sí. ¿Ha puesto algo? Yo lo sabía. Más mala. Luego dice de mí. Mogollón de pintura que le he echado. ¿Cómo me puede gustar tanto? No sé qué. A ver, este chico tiene unos valores muy buenos. La verdad que me gusta mucho. Y Pablo Londra también me encanta, ¿eh? ¿Qué tal, Denia? ¿Ya está hecho, Denia? ¿No? Denia, ¿qué le falta? ¿Bicarbonato o líquido de lentillas? Verla, quiero yo conocer. ¿Qué le falta? ¡Uala, chaval! Yo no sé si se lo has pedido a la Denia o no, pero te he echado 1,5 kilos de bicarbonato. Denia. No me fío un pelo, ¿eh? Denia, tú vigilas que no me eche nada, ¿eh? ¿Tú la vigilas? Que si la vigilas. Que nadie a mí me diga qué tengo que hacer. ¿Qué haces? Ver cómo lo tenías. Se le va al papi, se le va. ¿Tú cómo lo llevas, Denia? Bien. Hay un reto en TikTok, que por cierto tengo TikTok, que dice Simba, pero como no puedo, Simba, ¿Qué haces? de mí se burlaron. Denia, falta líquido de lentillas. Te voy a hacer Simba. Simba. Lo hizo en el súper el otro día. Vas a mojar tu móvil, no es por nada. El otro día en el súper hizo la Denia. ¡Ah! Simba. ¡Ah! Que nadie a mí me diga qué tengo que hacer. Pero a ver, yo no le había puesto nada. Que oigo cosas por aquí, ¿eh? Denia, ¿qué me falta? Denia, ¿me ha echado algo la mami? Oh, esta canción me encanta. Es una de mis favoritas. Por cierto, ya tengo el roast ¿Me echaba medio algo? escrito ¿Sí? y No. medio hecho, pero lo subiré en el nuevo canal, que por si no lo sabéis, tenemos un nuevo canal, El Papillo, y os lo dejo aquí arriba, abajo en la cajita de descripción. Bueno, ahí voy a hacer mogollón de bromas y un montón de cosas súper mega divertidas. Sí. Y yo tengo un montón de... Ahora un Rolex nuevo y ahora uso... Ahora que no lo escucha la mami, tengo un montón de bromas pensadas para hacerle. ¿Qué es esto? Ahora nada, bien.
¿Qué hacéis? Y me raseo. ¿Qué estás? ¿Buscando una mosca o algo? Yo no sé por qué aceptar hacer un reto sin ver. Recuerdo cuando no teníamos que comer. Canto muy mal, yo canto como las gallinas, pero no pasa nada. Y hoy que estoy resfriada, bueno, en realidad llevo como casi 2 semanas resfriada, que es que no se me va. Pues imaginaros, resfriada aún canto peor. No creían en mí y ahora quieren mi fama. Qué mal canta la mami. Ahora lo puedo decir, pero... Mami, cantas muy mal. Niña, le podemos decir cosas a la mami que ahora no se entera. Mami, te voy a hacer una broma No es que comer. que van a flipar. Recuerdo cuando todavía... Te voy a hacer una broma y ahora no puedes oírme. Te voy a Ahora poner... un Rolex nuevo y ahora uso Gucci. Me falta activador, definitivamente. Yo lo tengo hecho. He ganado. Hola. Hola. Aquí tenéis a alguien súper poco hablador y a alguien muy habladora que no puede hablar. O sea que no sé qué tal estará yendo el vídeo porque yo no me entero de nada. Está bien hecho, Denia. ¿Qué me has hecho, Denia? ¿Vosotros habláis o no? ¿Qué me has puesto? ¿Qué has puesto? Si yo lo tenía hecho. Ah, eso es trampa. Yo lo tenía terminado. Y ahora me han echado algo que lo ha destrozado. El mío es brutal, ¿eh? El mío ¡Wow, no era. Denia! ¡Cómo mola el tuyo! ¡Wow, cómo mola! Me gusta mucho, Denia. Sabe. Ahora que no nos oye, la mami canta, vamos, como una gallina. ¿Qué haces? ¿Le estás dando una paliza al slime o qué? Desahógate, desahoga tus nervios con el slime. Lo tenía terminado. Yo, papi, este slime que tienes me lo pegaría en la cabeza. Sí. En la tuya, ¿eh? Toma. No, en la tuya, en la tuya. El mío cuando repose será transparente, con mucho brilli de color azulito. Y yo ya lo tengo, creo que me puedo quitar los cascos. Si el No. papi no lo tiene, que se aguante. No te puedes quitar los cascos. No, ¿No por qué? no, Denia, ¿me lo quito ya? no, casi le ¿Tú puedo. también? No, casi le puedo ¿Sí? decir A cosas. la de 3. No. 1, ¿Y yo? 2, 3. ¡Oh, yeah! ¡Oh! Estaba quedando de sorda. Uy, ¿por qué grito tanto? Papi, qué guapo estás, ¿no? Esto es el karma. ¿El karma? Sí, el karma. No, eso es tú. Has sido tú. No el karma. Sí. Oh. Mira, papi, tienes que ver el vídeo, porque cada vez me conoces menos. Dice que he sido yo. Papi, mis cascos. Hoy vas a editar tú. Oh. Que no he sido yo, que ha sido la Denia. ¿Has sido tú? Sí. Así de mami. ¡Hala! ¡Oh! Tengo una niña igualita al padre. Que luego No. voy a ver el vídeo y voy a ver quién ha sido. Pues mira, lo verás, ha sido ella. Y sabré a quién tengo que volver la broma. Muy bien. Yo te ayudo a devolvérsela, ¿vale? Denia, prepárate. En Superguay dentro de poco habrá un vídeo de una broma. ¿Qué me habéis hecho? Oye, que tampoco es tan feo. El slime, digo. Yo digo, ¿qué me habéis hecho? A ti. Yo ya sabía que era mala idea. ¿Qué sin te ha ver. hecho? Sin ver era mala idea. Es la suerte, papi. ¿Sabes qué? Que eso es el karma. Tú acumulas tan mal karma que mira lo que te toca. Es lo que hay. Mal karma, el gato se va a caer en la calle.
¿Cómo os No. habéis portado conmigo? ¿Y qué tiene culpa el pobre gato? Que lo ¿A que rescate sí? otra familia. No, Que lo rescate otra no, de familia. eso nada. Sí. No, No. ¿a que no, Denia? No. Somos 2 contra 1. Somos 3 contra 1 porque la nuestra me lo quiere. Sí. Pero yo no quiero. Me da igual. Bueno, la mayoría gana. Tenéis que ayudarnos. Ir corriendo aquí abajo en los comentarios y convencer al ¿A que papi. no se lo merecen por lo que me han hecho? Papi, Ah, y por lo que tú nos has hecho. eso. ¿Qué he hecho yo? Tendríamos que echarte a la ¿Cómo? calle. Tendríamos que echarte hacia la calle y traer al gatito. José. Es un gatito sin pelo súper bonito. Que lo adopte otra familia. Con manchitas negritas y manchitas blanquitas. Os habéis portado mal conmigo. Sin pelo. Y la Denia ya le tiene nombre puesto casi. Y cuando le pones nombre a un animalito, Ya es. no lo puedes dejar solo. Pues que lo adopten otros. Es que la familia que lo tiene no lo quiere. Y nosotros lo tenemos que coger. Pobrecito. Bueno, ¿qué os ha parecido el vídeo? A mí me ha parecido muy divertido, aunque no he podido hablar. Pero se le hemos liado al papi, ¿eh? ¡Ah! ¡Se han pegado! Así. No os olvidéis de ir a suscribiros a mi nuevo canal. Después también os tenéis que pasar por el canal de Denia, de Super Guay. Y os queremos infinito, en serio. Sois unos cracks. ¡Mua! ¡Chao, Adiós. besitos! Boing.